Hello, nyob zoo kuv cov phooj ywg. Ntawm no tag kis no pom huab niab xwb na. Ntawm no yog peb lub zos, thaij rau nej saib os cov phooj ywg. Peb lub zos ces tseem txom txom nyem zoo li no xwb na. Niam txiv pej xeem tseem nyuam qhuav sawv nrooj ntws los ua tshais noj, nyuj twm pw pawg lug zoo li no xwb os. Peb lub zos ces nyob puag pem toj siab, tso rau nej saib os cov phooj ywg. Nej saib tias no yog peb lub zos na. Kho siab tiag tiag li os cov phooj ywg. Nyob pem toj siab no, me kab me noog quaj zom zaws, qaib npua quaj zom zaws zoo li nej pom ntawm no na. Tsis muaj ib qho kev lom zem dab tsi li os cov phooj ywg. Nrog qaib nrog npua nyob xwb na. Tsis muaj ib qho kev lom zem dab tsi li os kuv cov phooj ywg nyob sab ntuj tim ub thiab tag nrho hauv lub ntiaj teb no na. Thaij peb lub zos rau nej saib os. Pom kev txoog ces no tiag tiag li lauj. Lub caij no yog lub caij uas Hmoob tab tom mus hlais nplej na. Hmoob tab tom mus hlais nplej, peb yuav mus hlais nplej thiab yuav mus ntaus nplej os. Kuv mam li thaij rau nej saib na, seb niam txiv pej xeem nyob txom nyem thiab kwv tij neej tsa Hmoob tseem ua liaj ua teb zoo li cas os cov phooj ywg. Es nej saib nawb, peb lub zos ces zoo li no, qaib npua tseem khiav nroo ntws li no, zoo li yav ntuj qub qab puag thaum ub nawb. Nyuj twm nyob pawg lug li no, niam txiv pej xeem kwv tij neej tsa tseem nyob zoo li no cov phooj ywg. Kho siab tiag tiag li na, ntshe nej mus tau zoo nyob teb chaws vam meej lawm nej tsis kho siab nej tsis nco peb lawm os. Peb ces tseem nyob nrog kab nrog noog quaj li no na, es tseem nco nej tshaj plaws li os lawm, nej puas kho siab os? Peb nyob pem toj siab no mas sawv tsees mas kab noog quaj nroo ntws, qaib npua quaj zom zaws, nyuj twm nqov nroo ntws li no, li nej hnov ntawm no na. Lub zos ces pos huab niab zoo li no. Kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, es nej puas nco thiab nej puas hlub tshua txog peb cov nyob tom qab no? Peb nyob peb tseem txom txom nyem zoo li no xwb. Es yog nej hlub thiab nej tshua no ces tiv tas kuv thiab na, tiv tas kuv Nkauj Mim Lauj, es kuv yuav thaij thiab tsom peb cov niam txiv pej xeem, peb cov kwv tij neej tsa nyob tom qab no txom nyem li cas li cas, ua noj ua haus ua liaj ua teb li cas los kuv yuav tsom, kuv yuav thaij xa rau nej sawv daws saib os cov phooj ywg. Es tag kis no ces kuv thaij li no xwb. Es nyob zoo nej sawv daws na, lwm lub sij hawm peb mam sib ntsib dua. No no kuv ces kuv yuav mus nte taws lawm na, no no kawg li os cov phooj ywg. Nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus na, ua tsaug ntau nej lub sij hawm los pab txhawb nqa kuv na, ua tsaug ntau.